แล้วอ้าวหายไปไหนอ่ะด้านไอ้นะทันสคริปต์ผมหายไปไหนอ่ะ What ท่านทานผมหายทานผมมันหายไปไหนอะเคจังมัน เดี๋ยวเราค่อยมาแก้กันงดทายศนะครับผมและเรามาอยู่กับ Hogwarts เพราะว่าอะไร Legacy Hogwarts Legacy อย่าลืมกดติ๊กด้วยนะฮะว่าอยู่บ้านไหนกันผมจะได้รู้คือผมอยากเล่นเกมนี้มาตั้งนานแล้วเอาเลยแบบเอาเลยยอมรับเชื่อมไปแล้วนี่เป็นไงบ้านสลิธีริน และเธออยู่บ้านสลิธีรินแน่นอนอยู่แน่นอน บ้านเขียวยังก็ต้องเป็นบ้านเขียวความสว่างขอสว่างหน่อยแล้วกันนะไม่ชอบมืดไม่ใช่อะไรมืดปวดตามองไม่เห็นนะจดหมายชวนเข้าโรงเรียนเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะแจ้งคุณว่าคุณได้รับการตอบรับเข้าเรียนที่โรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ในฐานะนักเรียนชั้นปีที่5ภาคเรียนเริ่มวันที่1 กันยาสัมภาระเบื้องต้นได้ถูกจัดเก็บและจะถูกส่งไปพร้อมกับคุณในการเดินทางไปยังปราสาทคุณอาจทราบแล้วว่ากฤษฎีกาควบคุมใช้เวทมนต์เมื่อยังไม่บรรลุนิติภาวะห้ามไม่ให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า17 ปีใช้เวทมนต์นอกโรงเรียนอย่างไรก็ตามเนื่องจากสถานการณ์พิเศษของคุณทางกระทรวงมีความกรุณาที่จะอนุโลมให้ศาสตราจารย์เอเลียซาฟิกช่วยขัดเกลาการไล่คาถาของคุณก่อนจะพาคุณออกจากลอนดอนมายังปราสาทเพื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงต้อนรับเปิดเทอมและพิธีคัดสรรไปอุ้ยเลเวนคออุ้ยมาถึงเวลาเลือกตัวโอ้ยทรงผมเหมือนมาร์ทเลยทรงผมมาก่อนหนึ่งต้องเลือกหน้าตาใช่ไหมเราต้องเลือกหน้าก่อนโครงหน้าเอาโครงหน้ามาก่อนหนวดเฟิร์มเลย หนวดทำไมเป็นเงี้ยเดี๋ยวนะอันนี้ผู้หญิงเหรอแต่อันเนี้ยหน้าเนี้ยนิดนึงอ๋อมันเลือกหน้าตรงนี้ได้แล้วหนวดอ่ะเราไม่ได้เริ่มปี1ด้วยเราเริ่มปีที่5เลยนะเอาหนวดมาก่อนดิอ้าวหนวดไปไหนแล้วอ่ะทำไมมันมีหนวดแค่บางตัวเลือกเองอะWhat อุ๊ยหนวดอันนี้เป็นไงโหหน้าตาท้อมากเลยอะโอ้ยหน้าตาอย่างท้อเอาหนวดมาดูดิมีหนวดไหมอะฮะผมต้องการหนวดอะหนวดผมต้องการหนวดครับพี่หนวด
หรือว่าเราต้องเลือกหน้านี้ไปแล้วไปเปลี่ยนข้างในจริงๆโอเคงั้นเราเลือกหนวดนี้ไปโหหน้าตาไม่ได้โหอันนี้อะไรใส่แว่นเหรอเอ้ยเจ๊ใส่แว่นเดียวนะโอ้โหเอ้ยโอเคสีผมนะสีผมดูสีผมหน่อยดิโอ้ถ้าทรงนี้ก็หัวดำเฮ้ยมันไม่มีไหนเท่เลยอะไม่มีสีไหนจำเลยอุ๊ยโอเคหัวดำแหละอันนี้อะไรผิวหน้ามันต่างกันยังไงกระไม่เอากะจะมีไปทำไมกะนิดนึงละนี่อะไรเอ้านี่คือหนวดเหรอเอ้าตรงนี้คือหนวดเหรอแล้วทำไมหนวดมาอยู่ตรงเนี้ยเอ้ยเป็นไงหนวดได้อยู่ปะถ้างั้นเราก็เลือกคนอื่นได้ดินี่เราเลือกไอ้หน้าหล่อนี่ไหมแล้วเราค่อยไปเปลี่ยนหนวดเอ้ยดูดีขึ้นนะนี่ไม่เอากระก็ไม่เอาไม่ได้เป็นเว้ยแต่ว่าฝ่ายอะอยากได้ฝ่ายใต้ตาโอ้โหเยอะไปพี่ฝ่ายใต้ตามาแล้วโอเคมาเรากลับไปทรงผมเนาะเรากลับไปทรงผมขอทรงผมนิดนึงแต่อันเนี้ยได้อยู่นะอันนี้เก็บไว้ในใจก่อนอันนี้ขอเก็บไว้ในใจก่อนเฮ้ยหนวดขาวไหมโอ้หนวดดำก็ใช้ได้อยู่นะไหนขอดูทรงผมจำดิแต่ทรงนี้เหมือนอยู่นะงั้นเราไปทรงผมเรียบร้อยแล้วดวงตาเป็นหน้าตาของดวงใจจริงๆแล้วเราเนี่ยตาสีแดงนะมีตาแดงอะมีตาแดงไหมพี่ขอตาแดงเฮ้ยตาสีม่วงเฮ้ยอันนี้อยู่ในใจก่อนโอเคไม่มีแดงงั้นเราม่วงเอาม่วงอ่อนเอาม่วงแสดดีไหมนะอันนี้แล้วกันหรือมันจะออกชมพูมากกว่าวะเนี่ยคิ้ว
ขอคิ้วหนาๆหน่อยพี่จ๋าเอ้ยโอ้โหมันคิ้วนี่มันเท่จังวะเอ้ยโอ้โหมีต่างหูไหมพี่มีต่างหูหรือเปล่าจะได้เหมือนหน่อยเสียงแบบที่หนึ่ง I'm eager to get to Hogsmeade. แบบที่สอง It was wonderful. I believe I'm really going to. A few What? cobwebs and some. That was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade. It was wonderful. A few cobwebs and some dust. That was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. It was wonderful. โหนดไฮโยนะฮะคุณอโลเคน ประมาณนี้ผมว่าได้แล้วนะประมาณนี้ได้ละประมาณนี้ได้ละระดับเอาปกติแล้วกันนี่ชื่อจริงหนวดนามสกุลนอนน้อยเป็นพ่อมดนะเอ้ยพร้อมเริ่มการเดินทางเลยวะหรือเราจะตั้งสลิปเล็บไปเลยดีวะ นอนน้อยแล้วกันหนวดนอนน้อยเฮ้ยเดี๋ยวแล้วสีผิวอ่ะผมลืมไปเลยเนี่ยแล้วมันไม่มีให้เลือกสีผิวหรออ้าวเกมนี้ไม่มีให้เลือกสีผิวหรออ๋อนี่ไงสีผิวเดี๋ยวเอาสีผิวมาก่อนสีผิวมาก่อนใส่แว่นด้วยนี่ไหนมาขอดูสีผิวหน่อยโอ้โหทำไมซีดได้ขนาดนี้อ่ะตีเชียวหุ้ยไม่ขอผิวแบบว่าโดนแดดประมาณนี้จ๋าว่ะมาครับเดินทางกันเลยพร้อมลุยโลกเวทมนต์ล่ะIt appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. ต้องพากไปด้วยปะหรือจะอ่านเอา practicing the spells we worked on. I have, Professor. I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me all the time. Professor Fig ใครอ่ะ Oh, Eleazar. George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely หน้าเรา defined ดูแก่กว่า destinations than this. จะเป็นนักเรียนนะ I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start of term feast and a sorting สีหน้าของคนนอนน้อย Wonderful idea. As long as your young Young charge Lord, doesn't mind young me Lord. tagging along. Not at all, sir. สำเนียงไอ้ดีมากเลย After you. Ages since I've been to the castle. Would ไป be good เดิน to ทาง see an old pile of rocks. ก็คือไอ้หมอนี่มันจะติดรถเราไปเฮ้ยมันมองอะไรทำไรอ่ะมันยืดแขนออกไปทำไรอ่ะซานต้าอ้าวใครอีกันเนี่ย What Warner Brother Games ภูมิใจเสนออัปลาสเลือดผู้วิเศษในตัวผมกำลังรับรองแมว
เป็นผมนะถ้าจะเดินทางนี้ผม ถ้าจะต้องมานั่งข้างบนนั้นนะ Before you left for Scotland. ผมยอมนั่งรถเมล์ไปดีกว่า ผมเล่นผ่านฉากแรกก็ไม่ได้เล่นอีกเลย รออัพการ์ดจอโอ้ A new student. New? นี่ I'm starting school as a 5th year. เราเข้าเรียนปี 5 เลยนะเว้ย It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to เกร Hogwarts. งใจหน่อย so เกรงใจหน่อย Nor have I. Of course, as the other 5th years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. คือเราอยู่ๆเข้าปี 5 เลยอ่ะ ผมมั่นใจว่าตัวเราต้องเป็นตัวบั๊กตัวหนึ่งอ่ะ Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to ว่า flattery. แต่เกมนี้มีเจาะ I หู dare เจาะ say หู it's อะไร one ไหม of อ่ะ the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? โอ้ I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. สรุปวันนี้เรา Although I've yet to กำลัง convince my colleagues at the เล่นเกมอะไร ministry, I believe he มันจ้า is ซะเหลือเกิน a significant threat. น่าจะมีเครื่องประดับอยู่นะ โอ้ It was your wife, ผมรอเลย ผมรอเลย Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? อ้าว She wrote to me about Ranrock before she died, อ้าว wondering what the ministry knewคนตาย about his activities. Before I could respond, I received this. อะไรอ่ะ It was the last thing she sent me, Eleazar. เอลิซา It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open และ it. ล็อกคือใคร Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. โลหะกอปลิน Glow. I don't see a glow. Nor do I. แน่นอนดวงตาของผมมันพิเศษยังไงล่ะ ผมคือตัวบั๊กของเรื่องนี้ Merlin's beard. How did you? Wait. We do not know. เอ้ย เดี๋ยวเราอยู่ในเรื่องอะไรนะทำไมมันดูหลุดมาจากมอดอบ้างวะพี่หลุดมาจากมอดอเหรอ โอ้โหโดดเฮ้ยไอพวกนั้นมันมาจากมอดอ The key! Give me your hand! โอ้มันมาจากมอดอนแน่ๆ ผมคุ้นหน้ามังกรมากวิเนี่ยไม่ยอมทำเองกะลอกไง Are you alright? You're hurt. Perhaps a bit. Take this. Oui. It's Wiggenweld potion. น้ำยา That stuff will right you in a second. โอ้ย กดจีเพื่อรักษา โอเค จัดไป ดื่ม โอ้โห เลือดแดงเลยนะ What happened? Poor What George. happened I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? มังกรปกติไม่ A ทำกัน typical dragon would บ never... อกแล้วมันมาจากมอดอ Sir, where are we? I'm not sure. เราอยู่ไหนอะเราอยู่ไหน But that key you discovered was clearly a port key. Port key. An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. สว่างไปไหมฮะ แต่ผมชอบนะ สว่างดิ I'm feeling better, sir. If you'd Bye. like to look around a bit. I would. But stay close. ปล่อยผมออกไปเผชิญ We โชค know หน่อยแล้ว who เซนเซ created this port key. ผมจะเป็นเจ้าแห่งศาสตร์มืดในอนาคตนี่ชุบนี่หมุนตัวอ่ะมันจ้าซะเหลือเกินด็อกเตอร์ เล่นเกมนี้แล้ว
50 Ti ผมมันกรีดร้องโอ้1050 Ti กรีดร้องเลยเหรอ Far did that portkey ว้าย take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, ผมก็ไม่รู้ของผมจะไหวแค่ไหนเหมือนกัน The portkey was meant to lead us there. I do. I do This has not I been do the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a แป๊บหนึ่ง reason. ผมขอ And I เปิ believe ดแอร์ that เพื่อ she ช่วยคอมผมนิดนึง and now George died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. มาแล้ว Mind your step. ศาสตราจารย์โอเคตามศาสตราจารย์ไปมาแล้วครับผม Where do you แต่ของ suppose คุณไม่ your แหลก wife ก็ got น่า the จะถึง portkey, อยู่นะ Professor? A good question. Miriam spent years searching for โอเค evidence of a โอ้ long forgotten ขยับ form of ขยับ ancient เหมือนเกม magic. ทั่วไปไปเลยจานวิ่งไป Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. อะไรอะเตะได้ปะ Hogwarts Castle was built by ล่วงตายตรงนี้ is นี่ฮา itself ไปนะ a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I จะให้ผม am ไปไหนเนี่ย certain it was to do with that search. นำกุญแจ Ah, there's the path down below. This way. ได้เลยจาน But ปุ่ม sir, เตะต่อยอยู่นะ why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What Any really power matters is the one who wields it. ไม่ต้องห่วงครับจานยังไงซะผมก็จะเป็นแน่ Is ๆ that เจ้าแห่งศาสต ice? ร์มืดน่ะ It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. ไหนจาน Someone ให้ wanted ผม to จัดการ block เอง this path. ให้ผมเข้าไป Let's see some of Bye, that Paul. one work you were practicing. ปล่อยผม Focus on the center. กด เรียบร้อย Excellent. อันนี้อะไรขยับกล้องเพื่อเลือกเป้าหมายอ๋อเมาส์กลางเหรอเมาส์กลางเลือกเป้าหมายโอเคจัดไปเว้ยลื่น That was a bit rougher than I'd expected. เยี่ยมเลยครับอาจารย์ Your one work's improving with every cast. เอ้ยแน่นอนฮะ Thank ผ you, ม sir. เก่งขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วขอบคุณที่ชมครับโนนายโยนะฮะคุณเอกลักษณ์ปล่อยผมเองจาน Up there. ให้ปีนขึ้นไปบนนี้เหรอโอ้โหจานแก่แต่ก็ฟิตเอาเรื่องนะจาน We're close now. It's just ahead. ยังไงโอ้สวยมากเลยอ่ะ Steady yourself. ยืนให้มั่นแน่นอนครับจาน Reparo. Reparo โอ้ยจานสุดจานก็สุดเลยโอ้โหนี่คาถารีเพลย์ของอาจารย์มันอลังการงานสร้างนะโอ้ Almost there. almost there พุ้ยอะไรเข้าปาก Why would someone put this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. ยังไงครับอาจารย์ Let's have a look around for anything that seems out of place. จานให้ผมดูเลยผมว่าไม่ใช่แล้วที่นี่สกายริมหรือเปล่า Professor, it's a mural of some kind.
พลังเวทฉันแกร่งกล้าข้าขอคารวะ Perhaps our host was a noted seer. Interesting. คารวะเลยเมื่อหนวดมีเวทมนต์เราต้องไปไหนจานให้ผมไปไหนไหนดูดิจะบอกนะว่าปีนี้ไม่น่าใช่กุญแจจะนำเราไปอันนี้แน่เลยจานผมไปแล้วลาก่อนครับจานเวทมันล้น That enchanted crystallized Oh. stone again. หิน But ผ what นึก could it be blocking? สัญลักษณ์เหมือนในกระป๋องกอบลินนั่นเลย Professor Fig. อะไรวะ ทำลายไม่เห็นได้เลย อ๋อ นี่ก็จะตีทิ้งท่าเดียว How odd. Why would someone have conjured that enchanted มัน stone ก็ต้องทดลอง here? ก่อนใช่ไหมล่ะ And how is there a room behind it? What room? นี่ครับอาจารย์ I don't see anything. ไม่เห็นอะไรเลยเหรอ There's that glow again. อาจารย์ไม่เห็นจริงเหรอ Like a glowing portkey container. นี่สรุปว่าผมเป็นตัวบั๊กจริงๆใช่ไหมอาจารย์ ผมว่าอาจารย์ถอยดีกว่า ให้แบบ ให้ผมดีกว่า What in Ui. Merlin's name? อาจารย์พูดถึงเมอร์ลินหลายรอบแล้วนะ Godric's heart. อุ้ย Where are we? อุ้ย I don't believe เราเข้า it. มาแล้วเสียงอะไรวะ เสียงคุ้นจังเลยอะใครกำลังนอนอยู่ ใคร อ๋อเอ๊ะนี่ธนาคารเหรอ โอ้นี่ธนาคารกอบลินโอ้ยทำงานหน่อยเอ้ย ให้ผมไล่อวดารเลยไหมอาจารย์ อ๋อก็ตื่นแล้ว It can't be. Just a moment. อ้าว Ooh. อะไรอะเขาไปไหนอะโอ้ Welcome to Gringotts Wizarding อะ Bank. เรามาโผล่ธนาคารกิงกอดนี่เอง Vault number 12, I presume. อะเรารู้ห้องได้ไง Precisely. The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. อุ้ยทำไมเขารู้ This way then. เราเป็นเด็ก VIP อีกแล้วเหรอ Stay close. ทำไมตา หน้าเกรงขามจัง แน่นอน ผมขึ้นหนวดยังไงล่ะ พลังเวทมันล้นออกมาทางดวงตา After you. รอก่อน คุณรอผมก่อน เดี๋ยวสักกลางเกมเนี่ย ผมจะมีกรอบออโต้ เราเป็นตัวบั๊ก VIP โอ้ใช่ไหมฮะ เราทำตัวเหมือนเฮลี่พอตมอร์อะ How many vaults are there? โอ้ Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vault you see now are the newest. ไม่กลัวล่วงมั่งหรือไงนะ Common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. โอ้ผมว่าที่นี่ไม่ใช่ธนาคารกิงกอดหรอก You want to น่าจะอยู่กับแทมอ่ะ น่าจะเป็นบ้านมนุษย์ข้างคาวคนหนึ่งอ่ะ That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. experience the thief's downfall before, have you? โอ้โห Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? ว้าว Vault number 12 was commissioned จริง shortly จริง after Gringotts ระบบ was รถราง founded เขาดี over จริง 4 centuries ago. It resides in the deepest heart of the bank. แม่ Settle in. We've quite a distance to go. คือแบบ แค่ไม่ลู่ลงไปก็บุญแล้วอ่ะ จ
จอดครับจอด Vault number. โอ้โห Vault 12. Momentous day. หน้าไม่รับแขกเลย On your way. เร็วอ่ะเฮ้ยอย่าละกูมองตาเขาเบ่งแล้วนะเดี๋ยวกูไล่อวดาละเอ้ย Professor, เฮ้ย the armband that guard was wearing was glowing. เอาว่ะ Like the glow you saw on the portkey container. No, เอาละ I saw that ดวง same ตา glow สแกนทำงานดวงตาสแกนทำงาน We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. อย่านะถึงแล้วเหรอ Here we are. ติงWhen was the last time this vault was accessed? ชืบ A goblin has been stationed at my desk for hundreds วน of ไปทีหนึ่ง years. วนไปทีหนึ่งชืบ In that time, no one has visited Vault ต่อย 12 เท้า until today. สอยเท้าหนวดนายโยนะคุณเคมาไหนดูดิภรรยาของจานเขาเตรียมอะไรไว้ให้เรา Thank you for your help. ขอบคุณนะไหนผมจะให้กรอกออโต้เมื่อไหร่ครับจานเฮ้ย What do you suppose we should be looking for? มองหา I'm อะไร not จาน sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. อ้าว Best of luck. อ้าว Professor? โดนเข้าแล้วปะเนี่ย Certainly unexpected. มูนวอล์ Let ก me think. There must be มูน something วอล์ก here. มูนวอล์ก Revelio, perhaps? Revelio? ลิเวเลีย Yes, a revealing charm. No time like the จาน present. มาครับจาน Let's see what we're missing, shall we? เตรียมไม้กายสิท Ready ธิ์ your wand and focus. ปั๊บโอ้โทษโอ้ยโหยากเหมือนกันด้วยลิเวเลีย Revelio. There. I saw something. แด่ Move a bit เห็นอะไร closer ไม่เห็นอะไร and เลย try again. ทำไมนายเก่งจังอะไหนไปเอาแล้วสรุปห้องนี้มีอะไรลิเวเลีย Revelio. ลิเวเลียเปิดยังไงอะพี่ Revelio. ต้องใช้ใกล้นี่เอง Well, that's a start. ดูสิแฮร์รี่ There's that symbol again. I Grog- don't suppose you see a way to... I do, Professor. ดีกว่าไม้กายสิทธิ์ That อีก symbol อ๋อ is the one I saw on the ใช่แล้วล่ะ container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover Grog the auto secret of นะ this vault. Lead the way. อุ๊ย Lumos. ลูมอส This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out ยัง of ไงครับ here. จาน What do you mean, earn our way out? Doยังไง you ครับจาน think this is some sort of test? I do. Revelio. ลิเวเลีย I can't say. Stay close. ลิเวเลีย There will be no disapparating if things go poorly. Not แล้ว out ทำไม of อาจารย์ไม่ให้ grievance. ผมใช้ลูมอสด้วยอะใครวินวอล์กอยู่แถวนี้ป่ะชักไม้เตรียมแล้วนะ อย่านะ I see something up ahead. What is it? อะไรอะ That glow again, but on the floor. แสง
โอ้อะไรวะเนี่ย What happened? โอ้ When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. พื้นหมุนเหรอ Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to โบก have มือ caused หนวดให้ the โยนนะ floor ก็จะ to มี change. That statue. รูปปั้นวะ What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Revelio. รีเวเลยเหรอ I presume Hoi. this is what you saw reflected in the floor. เล่นมันก่อนเลย The reflection's still Ah, there,ไม่เป็นไรเลย but ว่ะ the statue's positions don't match. Wait, อย่านะอย่านะ when you move, เฮ้ยหรือขยับ the ตอนนี้ reflection แน่ carries the แน่ direction แน่ of the light. อย่านะอย่านะ Perhaps you should cast Lumos. Revelio. รีเวเลยเหรอใช่แล้วลูมอสถึงเวลาเปิดมิงยังไง Lumos. ลูมอส Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. ตามแสงไปแสงไหน อ๋อ นี่ไงแสง เอ๊ะ อ้าว อ๋อ มันก็ค่อยเดินนี่เอง เอ๊ะ อ้าว เฮ้ยเราโดนล้อมแล้วจานเราโดนล้อมคิวโปเตโกฮิโอลิวิโอโซดิเพโซเอ็กเพโซเอ็กเพโซคาปูชิโน่แพลี่ ยังไงเข้ามาหนุ่มเคาน์เตอร์นี่โอ้โหยิงกลับหลังนี่มันเท่จริงนายจริงเข้ามาลูมอสอ้าวจาน Professor! จานไปไหนแล้ว Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good. จาน Where am I supposed to จาน go? หายหนวดนายโยนะคุณหนูโรบัสตาคาปูชิโน่ The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Ah, that's where they're leading me. โอเคแล้วมา Protego! อ๋อใช่ Revelio. ลิเวเลยเหรอ On my own this time. Lumos. ลูมอสมานี่เดินมาเอาละ Seems I have no choice. นี่มันนักเรียนรุ่นใหญ่ 8 ปี หุ้ยลูมอสฟูเคาน์เตอร์โอ้ยกดผิดไหนมานี่เข้ามากดคิวค้างไว้ระหว่างโพติโก้จะสวนโอเคจัดไปไอ้จริงเข้ามาฟูเคาน์เตอร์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 
อันนี้เขาว่าเอ็กเมโต้คาปูชิโน่เข้าไปดุมอ้าวลูมัสสนุกจังเลยมึงกระตือผมยากหน่อยนะผมอนาคตเจ้าอย่างสัตว์มืดเลยนะจะบอกให้โอ้นี่อะไรกันอย่าโอเพนเดอร์ดรอผู้มัวหมองนี่ที่ไหนฮะจานลูมอสจานไหนไปไหนแล้วอ่ะอุ้ยน้ำยาอะไรอ่ะโอ้บรรยากาศอย่างแป๊บนึงนะหัวใจบัง How did you บรรยากาศอย่าง God of War อุ้ยจริงนะจริง I don't know. เหมือนยัน BGM เลยเหรอฮะ Floating above that. โอ้จริงด้วยBGM คล้ายอยู่ That is no mere อ้าว basin. เกิดอะไรขึ้นอ่ะ That is บ a อกเลย pensive คุณจะเลิฟ for viewing memories. อวดารของเกมนี้เฮ้ย I wonder. I wonder how this you do sky คนละเพลงอะไรอ่ะ Follow my lead. เฮ้ยหรือนี่จะเป็นความทรงจำของใครสักคน เราต้องบังคับให้กินจนหมดเหรออ๋อไม่ต้องนี่นะแค่ส่องดูก็ได้เหรอดูว่าต้องกินสิแล้วมันดอไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ใช่ไหมทำลายนี้ดับเบิลดอยังไม่เกิดนี่นะอุ้ย All is in place. ว้าวถ้าเก็บบูเขาเท่จังเลย I wonder if the path ชาวลู we've กูส created, maybe อ๋อชาวลูกวูด ลูกูส impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I เพอร์ซิว can. ลและแฮม your ability to see what others cannot will not be enough. บ้า Person. เอ้ยลูกวูดอ่านลูกรูด We are entrusting the one who จบละ embarks จบ on ละ this path with powerful secrets, with knowledge มัน others เป็นเห will ตุการณ์ do ในแฮร์รี่ anything พอต to เตอร์ obtain. อ๋อก่อนหน้านานอยู่เนอะฮะ Charles. น่าจะนานก็ The witch อยู่ or wizard who ดับเบิล completes ดอร์ the น่ายังไม่เกิด trials will have proven themselves worthy of that knowledge. เรียกว่า And the น่าจะเกือบ100 ปีมั้ง that accompanies it. จริงถ้าเป็นกล้วยก็ลูกดกเลย100 ปีอะไรเขาจะฆ่าตัวตายเอาไม่ใช่อุ้ยความพวกคนนี้นะดีนะอยู่ไม่ยิงขอโทษครับ The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can ช่างน่าอั I ศจรรย์ใจ see magic? Traces เวทมนต์ of เหรอ an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, ยังไงอ่ะ but could never. เขาโหวตเลยกับซี่ the ไม่ man แคน of นอน George, died in pursuit of อ๋อ knowledge ไม่ that มี has ใครทาง been นั้นวะ dormant for centuries. งั้นเราก็จะต้องรับรู้กันใหม่ Are the key to understanding why. แต่ก็นะมัน We were ถ้ามันแคนนอนแล้วก็ เราจะกลายเป็นตัวบั๊กในประวัติศาสตร์อ่ะ Who were they? เฮ้ย I don't know. พวกมอดอมา But, sir, you shouldn't be in here. อุ้ยแต่งตัวเท่อยู่นะ Was right. ข้าดึกแล้วเชียว Ramrock. แรมร็อกอยู่นะ Seems my reputation. แลนด์ล็อกชื่อเดียวกับเมื่อกี้เหรอ precedes me. I was Hui. beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why are you here? No need for that. เฮ้ยเขาเป็นเจไดเหรอ Give me whatever it is you found here, and we can let bygones be ชูมือ bygones. เมื่อกี้เหมือนจะใช้สายฟ้าฟอสกับเรา Sir, they had the key to the vault.
Choose your next words wisely. I only meant that อย่างที่ the อย่าง instructions to ที่ Vault 12 were quite ใช้ clear. เวทได้โดยไม่ต้องใช้ไม้อันนี้ไง Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have them. อุ้ยเขาใช้ฟอสได้จริงด้วยอะไอหมอนี่เป็นเจได I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm Whoa, not we- giving you anything. เราจะไม่ส่งอะไรแกทั้งนั้น Perhaps your young friend here will be more helpful. เอ้ยอุ้ยเชี่ยพลังฟอสเขากล้าแข็งมากกล้าแข็งมากอ้าวเรียบร้อยอะไรอ่ะอุ้ยแข็งเหรอเดี๋ยวตัวไอ้ไรวะตัวไอ้ไรอ่ะอุ้ยเท่จังเลยอุ้ยโหกี้ฟันไม่โดนหรอกนะจานเราไปเถอะดาร์กแรนด์ร็อกอุ้ยโปรเฟสเซอร์เร็วโปรเฟสเซอร์เราอยากเจ็บปวดโอ้ยไปครับจานท่าทางเราตุ้งติ้งจัง Are you all right? Fine, sir. มียิมไหมไปเล่น I've กล้าม never หน่อย seen so powerful Get out a of- goblin. ใช้หมัดมวย Wholly unaffected by my magic. เห็นก็บอกว่าระบบเหมือน GTA Where are we? เราอยู่ไหนอะ It can't be. เป็นไปไม่ได้อะ It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both Oh. wanted someone with your ability to end up here. โอ้ We have a sorting เรา ceremony เป็น to ตัว get บั๊ก to. อีกแล้วไงบอกเลยมังกรก็มังกรเดี๋ยวเจอฟันโลด้า ว้าว สวยรถไฟมา โอ้ย นี่แหละฮอกวอตส์ล่ะฮอกวอตส์เลกาซีตบมือนะทุกคนตบมือว้าวแปะเย้อ้าวโหลดดิ้งเหรอโอเคเราเข้าห้องหวัดมาละ Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert. เดี๋ยว That seems อุ้ย more. จานเปลี่ยนชุดให้เราเลยเหรอ Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. ๆ For the moment, I ask that you keep all that's อา happened จารย์ this ให้เราเก็บ evening เป็นความลับเหรอ between you and me. Of course, sir. ก็ได้ครับ Thank you. ว่าแต่อาจารย์พอจะมีสัก Ready for the 200ไหม sorting ceremony? อุ๊ยโอ้กำลังคัดเลือกบ้านพอดีเลยจะเอ๋อุ๊ยอันนี้คือผู้อำนวยการโรงเรียนสมัยนั้นเหรอ Phineas, Nigellus, นายจัส Black. Black Prepare yourself to meet the ยังไงครับอาจารย์ headmaster. อุ๊ย Nice Wait. of you to join us. ช่างมีน้ำใจเหลือเกิน The sorting ceremonies. ชอบจริตอาจารย์ใหญ่จังเลยอ่ะ Complications. มันก็อ๋อชอบนิดหน่อยอ่ะ It seems the goblin problem Enough. has
enough Goblins. I've no time for rumors, Fig. อุ้ยชอบรอเรืออาจารย์จังเลยอะ Patience I had left. left If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. ไว้ติดต่อไปนะได้เลยครับอาจารย์มาขอให้หน่อยไอ้หนุ่มขาใหญ่โรงเรียนคนใหม่กำลังมาProfessor Weasley, we've one more to be sorted. มา Welcome. ผมบอก You're ปุ๊บ just in อัส time. คาบัน Have a seat. อย่าเพิ่งส่งผมไป ผมไม่ไปอัสคาบัน ผมเพิ่งเข้าเรียนเองอัสคาบัน Ah, yes. A bit older than ดู the แก่กว่าคนอื่น others, นิดหน่อย aren't you? ใช่ไหมล่ะ ผมว่าไม่นะ You come here with preferences and preconceptions, certain expectations. อดใจรอไปสำรวจไม่ไหวแล้ว Looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and หนวด grounds. หนวดกินปาก Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit. หมวกบอก Your อัสคาบัน professors have a great deal to teach you as well. Interesting. You've recently learned that you ก็ได้ possess ถึง a ความทะเยอ rare ทะยานที่กำลังกรอกตัว I detect a growing sense of แน่นอนผมต้องการพลัง an eagerness for power. ส่งผมไปสลิธีรินเดี๋ยวนี้ Perhaps you belong in ส่งผมไปสลิธีรินแน่นอน เอาสลิธีรินให้ผม ไม่ต้องตกใจแค่สีหน้าของคนนอนน้อย Slytherin! ไม่ได้แก่แค่นอนน้อยไปหน่อย มาสลิธีรินตรงครับผมตรงครับอุ้ยจานเปลี่ยนชุดผมเป็นว่าเล่นเลยนะเนี่ยผมเพิ่งสังเกตอันนี้เราใส่ถุงเท้าบอลเหรอทำไมดึงมายาวจังเลยพร้อมแต่ฟุตซอลอ่ะ Oh, and one more thing. Due to the unfortunate ไม่ลังเล injury เลย on pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. ได้ฮัฟเฟิลพัฟหมออุ้ยบ้านอารมณ์ดี Enough. It's not as though I've banned flying altogether, but เอาเรื่องจริง don't tempt me. ๆแน่นอนนะสาวที่เรารักก็อยู่ฮัฟเฟิลพัฟใช่ไหมล่ะ Academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. tomorrow อ้าวยังไม่ทันกินข้าวเลยเราโดนไล่แล้วเหรอเดี๋ยวดิจานผมเพิ่งมาผมยังไม่ได้กินข้าวเลยจาน It's lovely to meet you. I'm. Professor Weasley, would you be so kind as to show Oh. our new student to their common room? I shall see to it, sir. นี่จานไม่คิดจะให้ผมมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเลยเหรอฮะ I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice Ui, to meet tụi you mình- as well, Professor. หญิง As deputy มีอายุที่ใจดีนะ headmistress, it is my distinct honor โอ้ to ไปลอง show ศาสตรา you จาร to ย์ your ด้วย common room. โอ้เป็นเกียรติมากเลยฮะ Right this way. ไปกันนะครับว่าแต่ว่าผมจะเรียนอวตารเคได้เมื่อไหร่ครับอาจารย์พอดีว่าผมจะเป็นเจ้าแห่งศาสต It's ร์มืดนะ quite uncommon for a student to begin as a fifth year. It may be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I can be quite resourceful. I suspected as much. This is the entrance to the Slytherin common room. เออ In order to enter, one must simply speak the correct password. เป็นเด็กบ้านเหลืองที่ Aspiration. ชอบไล่สะเดาะหีบ Very well. นี่มันขโมย Aspiration. โอ้โห aspiration เอาวะเราต้องเรียนรู้ภาษางูด้วย Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. เด็กบ้านฟ้าที่สิงป่าหลังโรงเรียนว้าย I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. โอ้ไม่เห็นบรรยากาศดีจัง ว่าแต่ว่าเราจีบเงือกได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่
ไหนใครเป็นเพื่อนร่วมห้องเรา Looks บ้าง like everyone's gone. อย่าบอกนะว่าเราอยู่ Let's เดียว head to นะ the common room. ยินดีต้อนรับสู่ฮอกวอตส์นายหนุ่มอันนี้มันชี้ไปข้างนอกเหรอแล้วเราเปลี่ยนอะไรได้บ้างขอกดตัว I หน่อยสิโอ้ตัว I คือหน้าจอเมนูโอเคแล้วตัว P Lumos. ลูมอส Protego. โคเทโกยืมมาใช้ก่อนเดี๋ยวคืนแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ฮะไหนดูสิเมาส์ขวาปึ๊บกด B ลงจากหลัง what the กด B ลงหลัง what the ล็อกเป้าคือแคปล็อกเหรอฮะหลบคอนโทรล X ใช้งานเวทมนต์โบราณโอเคกด Z โยนของด้วยเวทมนต์โบราณดิ้นให้หลุดที่เข้าถึงเมนูวงล้อเครื่องมือกดแท็บโอเคช่องเก็บของเป็น L อุปกรณ์เป็น I L แกหลอกฉันแล้ว โอเคมันอาจจะยังไม่มีนะโอเคเราจะออกไปก่อนไปโอ้โหเปิดให้อัตโนมัติด้วยอ่ะเราวิ่งไปเลยแล้วกัน ไหนขอดูหน่อยนี้ว่าต้องไปไหน โอ้นี่ห้องโถงกลางเหรอไงหนุ่มนี่อะไรอ่ะข้างในนี้มีเหล้าใช่ไหมเขาไม่ใช่นี่นะสวัสดีครับผมถ้าเป็นใครนะมีอะไรช่วยไหมมีดิ You're the new fifth year. มีดิ I'm Sebastian. ใช่แล้วฉันคือเด็กใหม่ปี Thank you. 5 ใช่โดยทั่วไปแล้วช่องเก็บของต้องเป็น I จริงฮะจริง He was a friend of เดี๋ยวผม Professor น่าจะต้องไป Fig's เปลี่ who ยน merely joined us for the ride. Still impressive. Dreadful way to go, poor fellow. ต้องสนิทกับเซบาสเตียนไว้นะโอ้ได้เลยฮะมันตื่นเต้นเลย It ร้าว was จัด dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How did you and Fig manage to escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. ยินดีที่ได้รู้จักนะว่าแต่นายกำลังอ่านอะไร What อยู่ book กัน were เลย you reading? A spell book I picked up. Has a few interesting things, but not exactly มอ what I นี่ was เป็น looking เด็ก for. เรียน I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. ขอบใจนะไม่ความว่าอย่างไง Are you saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. แหมแล้วก็ต้องถูกคออยู่แล้วล่ะ Good luck today. ฉันรักในศาสตร์มืดอยู่แล้วล่ะเซบาสไว้ค่อยคุยกันนะว่าไงน้องสาวให้พี่ไปส่งไหมจ๊ะ I wouldn't do that if I were you. เอ้ยโอ้ว่าไงจ๊ะ Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I didn't warn you. Checkmate. เรียบร้อย Told you. told you สวัสดีครับผม You should have listened to me. Ah, I know who you Ah, are. You're the to be new Slytherin, quiet. the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. Imelda. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. อย่างนั้นเลยเหรอโอเค Perhaps Professor Fig's friend would have survived if we'd had your help. Precisely. นะ Perhaps one of these days I'll show เรา you อ่อย a เขา thing or หน่อย two แหม about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. โอ้สุดยอดนักบิน Are you a keen wizard chess fan?
You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? สาวนักวางแผน Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and เหมือน around เรื่ the องบินเราจะต้อง Quidditch ให้ pitch เธ to อ clear the ช่วย mind. โอเค Goodbye, Imelda. Nice meeting you. บายบายน่าจะลงบอทให้เธอหน้าตาดีขึ้นนะว่าไงลูกล้อนั่นปลาล่ะ I think I heard one. หน้าอย่างเบลอเลย Find us that interesting. Based on all the chatter when you เดี๋ยว entered นะ the common room, I'm guessing you're the new 5th year. เขามองเห็นไหมน่ะ Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a โอ้ไม่ได้ memorable เขา arrival. เขาตามองไม่เห็นเหรอ I'd much rather have arrived on time and without a dragon attack en route. I'm sure. How horrible. I can only imagine. Well, it's good to have you in Slytherin. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here. Did that student say he thought he โอ้ heard เขา a ตาบอดจ mermaid? ริงๆด้วย Yes, but I've never heard of a mermaid showing up ขอโทษ outside นะ our ที่ความ common เป็น room ประ window. กายของฉันเท่าไม่ได้ It is จะต้อง fun to ตา play บอ along, ดนะ though. โอ้ดิ I'm มิส known to keep some first years on the lookout for hours. ฉันเสียใจจริง Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin. ๆ โอ้ one of the ซา four ลา founders ซา of เลยเหรอ Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. นี่มันลูกคนใหญ่คนโต Obsessed with นี่นะ blood status. A pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. ฉันเห็นใจได้ ยินดีที่เรารู้จักนะ Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. บายบาย Is the new 5th year Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. ใครบ่นอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วพวกนี้ไม่คิดจะไปเรียนบ้างหรือไง หรือจะเป็นเวลาพัก โอ้จานสวัสดีครับ Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've been dreaming of this day for ดี a ครั long บจาน time. Can't believe I'm here. เหมือนผมจะแก่สุดในรุ่นเลยแหละ Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, อาจารย์ย้ำชั้นปีที่ 5 ผมหลายทีแล้วนะ and not fall behind. ดวงของผมเริ่มกระตุกแล้ว Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? อะไรอาจารย์ Owls. Yes, your ordinary การสอบ visiting เหรอ level exams. They will determine what type of career you can have. อ๋อเรามาโผล่ปี 5 แล้วก็เลยใกล้สอบพอดีแล้วเนี่ย With the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your ตา success. ค้างเชียวอะไรกันครับผม เติมอะไร Here you are. เขาเรียกว่าดวงตามหาเสน่ห์ต่างหากมันเต็มไปด้วยเวทมนต์ It's mage โอ้อะไรเนี่ย ว้าว What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what Wow. you're learning so that you master all that's expected of a 5th year. ขอบคุณ You ครับ would อา be จารย์ wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. โอ้แม่ผมชอบวิธีการเก็บของเวทมนต์ Thank จ you, ริง Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. ๆ ได้เลยอาจารย์พาผมไปเลย ผมใฝ่เรียนสุดๆไปเลยล่ะ แต่ก่อนอื่นนี่อะไร I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a ฝากไว้ student. ก่อนนะหีบประจำบ้าน Using the guide เดี๋ยวฉัน will มา also train you to be alert to your surroundings. เอาล่ะอาจารย์ไปกันเถอะ The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. แล้วครับอาจารย์ Do keep up. ตามไม่ทันเหรอครับ
แน่นอนอยู่แล้วอาจารย์แป๊บนึงครับอาจารย์เหมือนผมจะเจอกล่องนะเปิดโอ้ผมไล่มันยังไงนะอาจารย์ผมต้องไล่มันยังไงอาจารย์สอนผมก่อน Lumos ผมจำได้แต่ลูมอส Protego กด R คืออะไร Revelio ลิเวเรียโอเคลิเวเรียแล้วไงต่ออาจารย์เอ๊ะโอ้อย่างนี้นี่เองกล่องอันนั้นต้องลองหุนมาเปิดโอ้โอเคโอเคเราเลเวล 1แล้วอะไรความท้าทายโอเคต้องเลือกละโอ้ไปกันเถอะอาจารย์ Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Lumos ว้าวอาจารย์เดินเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมครับพอดีผมใคร่อยากจะเรียนรู้นะอาจารย์มีสัตว์มืดให้ผมไหมฮะ Revelio ลิเวเรีย Good timing. Perfect opportunity to show you how to use blue flames to get around a bit quicker. อาจารย์กำลังจะสอนไฟบอลผมฮะ Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. กด M ดูแผนที่โอ้อันนี้จะเป็นจุดวาร์ปใช่ไหมโอเคฮะนี่เหรอWhat นี่คือเลือกหรือยังอะไรวะโอ้โอ้ And here we are. Quite the time saver. ว้าว These stairs lead directly to มันทำงานอย่างนี้เองเหรออาจารย์แน่นอนผมจะวิ่งไปทั่วปราสาทเลยแหละ Quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. ที่นี่มีอะไรไหมลิเวเรีย That should be all for now. You'll be expected to เอาละพอแค่นี้ก่อนนี่คือแบบมึงหยุดไล่เลยนะ โอเคครับอาจารย์โอเคครับ I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. โอเคแล้วจะถามอาจารย์สักหน่อย Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยด้วย He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. แน่นอนแน่นอน Can you tell me more about the defense against the ป้องกัน dark ตัวจาก arts สัตว์มืด class? Defense against the dark arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of defense against the dark arts เป็นมือปราบในอนาคต who เฮ้ย aspire to become ผมนี่แหละจะเป็นมารล่ะอาจารย์ Fortunately, ผมไม่เป็นมือปราบมารหรอกนะ gifted Professor Heckert ผมนี่แหละ in คือ charge มาร of ละ our students' education in that POV regard. ในภาษาตอนคืนดึกโอ้ You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain. And โอ้ is home to an array คือเราต้องมา of เปิด shops ที and ตอนคืนเหรอ You should be able to find all เรา of ต้อง the มี school สกิล supplies หาย you ตัวก่อนใช่ไหม require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. บัตเตอร์เบียร์โอ้ที่นี่กินเบียร์ด้วยเหรอ Thank อา you, จารย์ Professor Weasley. A lot to absorb on your first day.
and you have much to learn. ถึงบัตเตอร์เบย์จะไม่ใช่เบียร์ก็ตาม Your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a มัง search กร for ทำอะไร the ผมไม่ได้หรอก Hogwarts ผม and เคย an เป็นดราก้อน extended บอล trip มา up ตั้ง to ห the ลายปี castle. เกรงว่าไม่มีครับ I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. พอดีว่าผมเป็นคนรักษาความลับเก่งนะ Yes, you seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. แน่นอนผมมีพื้นฐานการต่อสู้ทุกรูปแบบ Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just อา glad จารย์ you บอกว่าเรา both มีไหวพริบ arrived in one piece. Perfectly good boats and อาจารย์อย่าชมผม carriages to พอแล้วครับ พอแล้ว Hogwarts, ครับ and you พอแล้ว chose to fly in the พอแล้ว path ผม of เขิน a นะ dragon. พอแล้ว I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Of course. Thank you. Thank you. Good luck today. And remember Cậu to muốn chàng, use bye không your bye. field guide. It will be Bye không bye đây là. invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, แน่น Professor. อนผมจะพัฒนาจนอาจารย์จะต้อง Come ต find ก me in my ใจที classroom เดียว after แหละ you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. ว่าไงจาน It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? ผมไม่อยากโกหกเขา I เลย did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. อาจารย์กำลังสอนให้ผมโกหก Where นั่น this เนี่ย path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. แต่ก็นะ And she may เราไม่ feel ไว้ใจใคร obliged to ง่า share ยๆหรอก details with the แม้แต่ตัวอาจารย์ headmaster เองก็ตาม that would be better left between us. Understood, Professor. เพราะสุดท้ายแล้วผมจะต้องเป็น Now, as capable ดาว as แห่ง you ศาสตร์มืดยังไง are, I ล่ะ believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor อาจารย์มีอะไร Weasley, จะแนะนำผมครับ why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. อะโอเค กด M สิ่งนี้คือภารกิจ โอ้เราต้องเลือกสินะ วิชาคาถาหรือป้องกันศาสตร์มืดเลวิโอโซกับแอคิโอเราจะไปเรียนอันนี้ เราเลือกแอคิโอเพราะว่ามันคือถ้าหมื่นลักหน่วงสวรรค์ในนารูโตะ Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead. What หมื่นลักหน่วงสวรรค์ trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your หมื่น classes ลัก and หน่วงส pay วรรค์ไงล่ะ attention. More than your owls may hinge on the ป้องกัน magic ศา you สตร์มื are ดแต่ able ตัว to เองใช้ศาส master ตร์มืด within these walls. แหม เราก็ต้องป้องกันไว้เผื่อคนอื่นลีนมากำราบเราไง perfect ไป อะไร
อ๋อต้องเปิดประตูนั่นแน่อุ้ยกินได้ไหมกินไม่ได้เนี่ยลิเวเรียมีอะไรเปล่าเอ๊ะเสียงอะไรอ่ะสงสัยคิดไปเองแต่มีเสียงกริ๊งกริ๊งอ่ะเสียงอะไรวะเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันนี่ครับโอ้ยอะไรนี่ไม่รู้โอ้ตกใจหมดทำไมครับพอดีเป็นนักเรียนที่ตกใจใครโวยวายอยู่วะอะไรเดี๋ยวเขาทะเลาะกันเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์บ้านซิซิลีนทำไมผมอยู่บ้านซิซิลีนแล้วอาจารย์ทำไมฮะอ๋อเมื่อกี้เป็นนักเรียนเหรอโทษ Here behind you there is an open seat here อ่ะนั่นเด็กกริฟฟินดอร์เลย Hello I am Nettie Hello So you are the new student ว่าไงนัตตี้ Have you met Professor Ronan yet โอ้ Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. I am confident that you will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? การผมเพิ่งมา Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. ว้าวเด็กว่าเลเวนคอนี่นะเอาล่ะครับอาจารย์ไปแอคิโอมือลักนวงสวรรค์ That is not bad แน่นอน You are a swift learner. I see a lot of แน่นอนครับ potential. อาจารย์ Remember, หรือใจผมใส่เดียวกับอาจารย์ก็ได้อะ there's nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Oh. Very good, everyone. That's อาจารย์อาจารย์เสียมนะ Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. After me. Capybara. ระหว่างรอ I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? มาเลยครับอาจารย์ ว้าว โอ้โห So why don't we have our newest student start us off? จะให้ผมทำอะไรครับเนี่ย
จะให้ผมทำอะไร Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. อ๋อให้มันอยู่ใกล้สุดแล้ว Think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them. เฮ้ย That's it. โอ้โห โอ้ยเกิน Very good. อ้าวล่วงหมดเลย Happens to the best of us. Very good. Point ไม่ผมไม่ยอมรับครับจาน There's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to โอ้ give โห our new เอาใหม่ student a bit of a ผมไม่ยอม challenge? ผมไม่ยอม Come on up. ผมไม่ยอมครับจาน You'll be the blues just as before, and Miss Onai, ผม you ไม่ยอม are นะ ผมไม่ยอม playing ผมไม่ยอม red. Clear? Yes, sir. นาซ้ายเอาก่อนเลยนาซ้ายนาตีขนาดการแรงดีๆยังแพ้ได้เลยผมจะกูคืนศักดิ์ศรีของบ้านเราเองตีไม่ล่วง เฮ้ยนาซ้ายชนหนอระวังลูกนายลูกนะนาซ้ายเล็งก่อนเล็งแป๊บ I know everyone is watching. You are doing quite well. โอ้ยปล่อยเร็วเกิน Quite impressive. Here we go. ปล่อยเร็วไปหน่อยแฮะแป๊บนึงถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วก็นาซ้ายถอย ถ้าเกิดว่านางเสียไปลูกหนึ่งแล้วก็ตรงนี้มาบอเอ้ยโอ้ยนาซ้ายเธอนี่มันดวงดีจริงๆ Let us make this a bit more interesting, shall we? แม่จะน่าจะกะให้แรงกว่านี้ I think we are well past interesting at this point. รอบนี้เธอไม่รอดแน่นาซ้าย Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. เฮ้ยเธอโกงเกินนาไซโกงเกินAccio. นาซ้ายโอ้ That is how it's done. นาซ้ายเธอพลาดแล้วล่ะเธอน่ะมันแค่30ยังไงล่ะนาซ้ายโถนาซ้ายถ้าขอแค่ลูกเดียวฉันก็จะชนะเธอ อันนี้ฉันอ่อยให้เธอเฉยๆนะนาไซ Brilliant. โถนาไซเธอ ตอนนี้ฉันเริ่มคล่องมือแล้วนะนาไซ Very good, both of you. Well done. สมเป็นเจ้าแห่งศาสตร์มืด Class is dismissed. Gather your things on the เอ way out. อไงนาไซเราเสมอกัน1-1 ฉันได้เธอชนะแบบที่มันง่าย I think I และฉัน underestimated ชนะ you. เธอในแบบที่มัน Took me ยาก weeks to become proficient with Accio. ทีนี้เธอก็น่าจะรู้แล้วว่า Weeks ใคร for me to เก่ง get กว่า everything right when I transferred here. It gets easier, I promise.
โอเคฉันดีใจที่เธอเข้าใจนะทาซา It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my คุณไว้เว้ยอะไรผมชนะ teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. โอ้ที่วากูไม่ต้องใช้ไม้เหรอ You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. ไม่การสิทธิ์ดูเล่าใจ It's very dramatic. แน่นอน It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Okay. Until next ลาก่อน time. นะนาไซ Of course, you can use Accio on humans. A word, if you would. ว่าไงอาจารย์อยากคุยกับผมเหรอ You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. โอเคขอบคุณครับอาจารย์ทีนี้ผมคิดว่าผมจะไปอีกห้องเรียนหนึ่งผมต้องการเลวิโอโซเหรอคาถาคุ้นจังเฮ้ย Revelio เรเบเลยเหรอไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยฮะเราไปเปิดไฟก่อนดีไหมไฟอยู่แถวนี้ปะไม่ใช่นี่นะโอ้ไฟโอ้ต้องสู้เหรอเฮ้ยทำได้แค่นี้เหรอ Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. สิ่งเล็กๆเหรอครับอาจารย์
เรียบร้อย Levioso. Levioso มันลอยแล้วอาจารย์ Now, let's try something a little larger. อันนี้เหรออาจารย์ ได้สิฮะมา Let us begin with the basic cast. เอ๊ะ See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent. As Master Pruitt. ได้เลยครับอาจารย์ Levioso Done. Levioso. Levioso. Very good. But the best way to practice is by dueling. เฮ้ยดวลอย่างนั้นเหรอครับอาจารย์ You two. Duelists, take your marks. มา Now, I want a fair duel. โอ้โห So, basic cast. อย่าให้ฉันต้องปล่อยงูจากปากของฉันนะ Come on โดนซะ Levioso Good form. I know. Protego Nothing lucky about it. Not for your first. โดนซะ Let's just say I'm a quick learner. เรียบร้อย Not bad for a beginner. You give as good as you get. แน่นอนฉันน่ะมันโคตรเก่งอยู่แล้วล่ะ I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Heckert. Glad to have the opportunity. ขอบคุณครับโปรเฟสเซอร์ ผมน่ะมันสุดยอดเจ้าวิสานมืดอยู่แล้ว We can expect great things. สอนอวตารเกให้ผม I demand excellence from my students. They are คาถากีแทง capable of achieving it, คาถาคูซิโอ and they ว่ามาเลยอา must จารย์ achieve it. ผมพร้อมใช้ทั้งหมดเลย Classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. เข้าใจแล้วครับอาจารย์ I'd advise you to keep practicing whenever you can. ผมจะมันฝึกฝน Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. เอาล่ะเซบาสเตียน Nice work. คุยกันหน่อย I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. ครั้งแรกเลยนะ In fact, it was. ปกติฉันใช้ Perhaps I have a knack ก for ล็อก it. ออโต้หรือไม่ก็ But I know better. Magic ลูก requires ซองนะนะ intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. ฟังดูน่าสนใจ Exclusive and unsanctioned. Count me พอดีฉัน in. เพิ่งวางปืนแล้วก็มาจากไม้กายสิทธิ์ก็ไม่นานนี้นะ If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club การประลองลับ or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. นี่ Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're เมื่อ interested. กี้นี้ดวงหรือฟุกอย่างนั้นล่ะนายอยากจะเจอฉันอีกรอบหรือเปล่าล่ะเซบาสอะไร
I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Revelio. เรเบลเลยเหรออะไรอ่ะนี่อะไรทำไมมันมีสัญลักษณ์อ่ะไปช่วงนี้เราตามเควสไปก่อนเนาะว้าว Revelio. รีแปรเลยเหรอแมวอ๋อสีนวลลูกเฮ้ยน่ารักจังโอ้น่ารักแล้วไหนอ่ะไม่เห็นมีเลยมีรูปกล่องอยู่ตรงนี้แท้ๆโอ้ช่วงนี้ต้องตามเควสไปก่อนโอเคครับผม What about the นั่นดอบบี้ room, Professor? ไม่ใช่ดิก I was thinking the same ชื่อดิก thing, ซะงั้น Deek. Perhaps you could help. หลังๆเควสลองมาให้ทำ อ๋อ Excuse, Deke. Ah, there you are. there you are มีอะไรครับ I trust your first classes went well. They ดี did. มากเลยจาน I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? ถ้าจะไม่ผิด And หลังจาก Luos? เควสที่เรา That's ต้อง correct, Professor. I see. แอบ I'm trying to get a sonnet เข้าห้อง from a สมุดกับ streamer. เซบาสโอ้ Regardless, you must continue to build upon แม่ what you've แอบเข้าห้อง learned. สมุด In นี่ that มีทุกยุคทุก regard, สมัย I've asked your professors to help hasten your progress อยากจะรู้ with จริง some มันมีอะไร extra assignments. I'm not sure I have time for extra assignments, Professor. You shall find the time. You'd be astonished to know just อยู่ how ไม่ให้เรา much เรียนเสริม you เฉยเลย don't อะ know. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. Oh. We're fortunate to have someone like him เราไม่ต้อง nearby. ไปถึงตอกไดอาก้อนสิ Mr. นะ Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. Okay. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with Hogsmeade, a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai มัน Onai. คืออะไรกันนะ I've ผม noticed จำไม่ได้ you ด้วยซ้ spending time with them. ำเซบาสเตียนแล้วกันนะ I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, Rookwood. if you can. อ๋อ Once you've หมอ finished นั่น Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. ขอบคุณครับอาจารย์โอ้
ว้าฮ่านี่คาถากี่แทงใช่ไหมเนี่ยเอาคูซิโออิมเบริโออาวาดาเคดับล่าเยี่ยมไหนดูสิโอ้เลบาโรไปฮอกมีดไปทำกันบ้านก่อนแล้วกันโอเคไปอาจารย์จะให้อะไรเรามาดีๆ There you are. อาจารย์ได้ผมทำอะไร spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. ผมอยากได้ Seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Ma. I'll start on the task right away, Professor. ให้ผมไปไหนล่ะเนี่ย This is the right area. I wonder where the flying page is. I wonder how. I wonder how. Revelio.อะไรอะอ้าวไม่ได้ยิงเลยอ๋อ Revelio. ไปไหนแล้วอะอ๋อเราใช้ผิดคาถานี่เอง A flying page must be around here somewhere. Revelio. Accio. เรียบร้อยแล้วก็ไปข้างนอกมาแล้วครับอาจารย์ I trust the preliminary tasks. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Yes, sir. มาสอนผมเลย Remember, your wand is a conduit of your magic. Bố Lepalo Reparo. That's it. Very good. Okay. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. อ้าวอ๋อผมไล่ผิดอีกแล้ว Not it too accurate and lashed out. เยี่ยมเลยเสร็จแล้วครับอาจารย์ผมไปที่อื่นแล้วนะ
ตยอง I really have made a mess of things. Is everything all right? Oh, hello. Wow. Thank you for asking. I'm Cressida, by the way, and I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. Ho That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Why did Army tell Madame Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my behalf. And he spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm when he sees one. I suppose I could help, if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Nice. I'm going to have to use Accio to get those books. Got it. Only 4 more to go. Revelio. Accio. หนังสือนี่มันเร็วใช่ไหม Revelio. Accio. This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. เจเด็ดทำน้ำยาแปลกๆสาดใส่แมลงวันปีกลูกไม้ที่ฉันเคี้ยวไว้อย่างดีเขานี่ตัวปัญหาสุดๆเพราะคิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับน้ำยาคอยป่วนคาบเรียนของศาสตราจารย์ชาร์ปโดยการทดลองของเขาอยู่เรื่อยฉันค่อนข้างมั่นใจเลยว่าถ้าเขาไม่ใช่หลานของศาสตราจารย์วิสลีย์ป่านนี้ก็คงโดนไล่ออกไปแล้วเราเจอตัวปัญหาเขาแล้ว Revelio. Accio. ทำไมอ่ะหาข้างบนง่ายกว่าตั้งเยอะ Revelio.ไหลอ่ะเอาล็อกRevelio.ไหนอ่ะอยู่ชั้นบนนี่นะไปไหนล่ะไกลไปนิดสวย
อ่ะอยู่นั้นไงเอ๊ะเมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้นี่นา That's the last book. Now to take them back to Cressida. ครบแล้วไปเรากลับไปหาสาวกันดีกว่าHello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Here you are. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. ช่วยครั้งแรกฟรีนะแต่ครั้งต่อไปฉันจะคิดรางวัลกับเธอ Certainly wouldn't want anyone but me reading my diary. My family's hour is getting too long. Well, fancy meeting you here. Hello, Sebastian. ว่าไง เซบาสเตียน My new charge. I'm told you're in dire need ผู้ of ติดตาม supplies อย่างนั้นเหรอ to accompany you into Hogsmeade for them. นายว่า Is อ this ย่าง your ไงนะ first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place. Self-contained, too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? Whoa. I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. น่ากลัวจริงๆใครจะไปนึกว่าแมวผมจะหาแมลงสาบมาจากไหนก็ไม่รู้อย่างน้อยผมก็ไม่กลัวแมลงสาบแล้วนะไปแต่ไรหนุ่ม You certainly sound like you have an opinion on this. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. โอ้ยสวยจริง Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. ๆกดหน้าคืออะไรอ๋อ Professor Weasley came to retrieve me. กดอยู่ตลอดยังถามอีกนะ convince old Scribner that I had somewhere to be. โอ้อะไรอ่ะนึกว่าบั๊กอ๋อเวทมนต์ So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. ที่นี่เหรอฮอกมิด Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient.
เยี่ยมแมลงวันลูกไม้ Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look. What's going on? See for yourself. Wow. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. You think Poppy's already seen the hippogriff? ฮิปโปกริฟ Absolutely. นั่นมันสุดยอดเลย To the left is the Forbidden เราจะต้องได้ Forest. ขี่มัน Out of bounds to all students. Oh, hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. ข้างหลังนี่เหรอ ได้เลย Have you had much of a chance to explore the castle? A Wow. little. It's positively enormous. เห็ด It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Oh? Any you'd like to share with the ระวัง class? ชนม้านะ Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. วิ่งเลยพวก ฉันเอาไว้เก็บของเท่านั้นแหละ I've always thought Thestrals pulling a ว่าไง carriage น้อง a สาว bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all. But you เรา can ต้องเดินไปไกลแค่ไหนเนี่ยฮะ Unfortunately. But you've seen Ôi, quite năn a lẹ bit đấy bảo. yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. ว้า ไปกันเลยเพื่อน โอ้ย อ๋อ เจ้าเหมียว ไป Mr. Moon. He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. คุณมูนเหรอ Hello, Mr. Moon. เอ้ย You met our คุณ new มู fifth น year. Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. อะไรนะ What did, Mr. Moon? คุณกำลังหมายถึงโทรกันเหรอ Eyes. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. ขอบคุณ A มาก dinner นะฮะ guys. I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. ว้าว I've never seen Mr. Moon in such a state. มูนสโต Mr. น Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, แน่นอน but ฉัน I'd แต่ say มัน he รัก could ฟาร์มของ improve กันแล้ว as เพื่อน a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is. Oh, Orถึง rather, Hogsmeade ละ she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. ว้าว นี่มันตอกไดอากรแบบย่อม Honestly, if one could bottle the magic of this place, I should imagine she'd all. I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. หม้อปรุงยา โอเค ไป So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes. ถึงเวลาเลือกไม้กายสิทธิ์แล้วล่ะ Some spellcrafts and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. อ่า Let's meet up in the town circle when you're finished. เอาละ Remember, have fun. It's Hogsmeade. ขอบคุณนะ เราจะไปดู ร้านไม้กายสิทธิ์ก่อนเนาะ พ่อมดกับไม้เป็นของคู่กันใช่ไหมล่ะ Merlin's สวัสดีครับ beard, not a gem.
ผมอยากจะซื้อไม้นะฮะ I'll be right with เพราะจะมีกรอกหรือว่า Just a moment please Hello sir I'm looking for เป็นเล็กๆแบบ SMG It's about time Yes about time Well you're our new 5th-year student are you not Oh what am I saying Of ใช่ course แล้ว you ผม are คือนักเรียนปี 5 ถูกต้องแล้วครับ Ollivander's the name But of course ผมอาจจะดูวัยรุ่นกว่าเด็กๆพวกนั้นสักหน่อย Finest wand makers in the world It's a pleasure to meet you truly Now come with me Let's find you the perfect one shall we Shall we No not you ขอไม้เอลเดอร์ให้ผมขอไม้เอลเดอร์ให้ผม Powerful core 10.5 inches You might do 10 นิ้วครึ่งละ Give this one a try Well go ahead swish มันจะไม่ใช่นะ How odd Once more come on really swish it Oh dear ไม้นี้ไม่น่าเหมาะกับผมหรอกนะ Well this isn't a good match at all is it We'll find you something not to worry No not you Perhaps Yes เอ็นหัวใจมังกรเหรอฮะ 13 3/4 inches dragon heartstring Let's give this one a try Oh goodness เหมือนจะแรงสุดเลยหน้านี้ It's back to the shelf for you This is proving to be ผมขอ trickier than แบ I บ had anticipated แรงกว่านี้ครับอาจารย์ Perplexing ผมขอแรงกว่านี้อีก Where are you แค่นี้มันรับพลังของผมไม่ไหวหรอกYes I think you might be the one Here Take it โอ้เลือกเองเลยนี่นะนี่มันอะไรCurious indeed กิ่งก้านเกลียวบีดเกลียวคลาสสิกสีเทารอยบากประเภทองุ่น How intriguing ผมต้องการไม้สักครับอาจารย์ Curious indeed ไม้เอลเดอร์อะไรโอเค How intriguing เอลเดอร์ไม่ผมต้องการเอลเดอร์อันนั้น Curious indeed ผมต้องการไม้เอลเดอร์14 นิ้วครึ่ง How intriguing ยืดหยุ่นสูงอยู่กำลังดีวื้อว้าจนน่าตกใจวื้อว้าหวดได้เหมือนแส้เลยกันเลย Curious indeed How intriguing วื้อว้าจนน่าตกใจ เอ็นหัวใจมังกรขนของยูนิคอร์นฟินิกโอเคทรงพลังคงเส้นคงวาแล้วก็หลากหลายรูปแบบผมชอบยูนิคอร์นแต่มังกรคือความทรงพลัง A dragon heartstring wand Dragon is most heart powerful and
learns quickly. ขอบคุณครับอาจารย์ผมจะซื้ออันนี้แหละ What do you think? นั่นแหละนี่แหละอาจารย์ไม้กายสิทธิ์ที่ผมคู่ควร Extraordinary. Another wand, ใช่แล้วล่ะ of a bright ใช่แล้วล่ะ magical future. ไม้กายสิทธิ์กระบอกนี้แหละอาจารย์ ที่ผมต้องการล่ะ How did that feel? Good. Good. Different. I Good. sensed a sort of surge of some kind. ผมชอบไม้กายสิทธิ์กระบอกนี้มากเลยครับอาจารย์ seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. อยากลองใช้งานเลยฮะ So, a wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. มัน I'll พิเศ let ษ you ไปเลย get อาจาร to ย์ it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. ได้เลยครับอาจารย์ขอบคุณนะฮะขอบคุณฮะผมรักมันโอ้โหยังไงเยี่ยมเราได้กายสิทธิ์ไม่กายสิทธิ์กระบอกใหม่มาแล้วต้องไปไหนต่อนะตำราม้วนคาถาไม้กายสิทธิ์ที่ไล่คาถาเจาะทะลุได้6 ครั้งอุ้ยทำไมคุณแม่นจังโอเคแปลกๆเหรอไม่นะผมว่าไม้กายสิทธิ์กระบอกนี้มันก็ดูดีทีเดียวนะผมว่า เอาดาไม่ต้องแล้วโอ้ที่นี่เหรอเหมือนเรา Welcome to J. มาปล้น Pippin's เหรอ Potions. สวัสดีครับผมมาซื้อยานิดหนึ่ง Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. ใจตกไปตะตุ่ม Not that แต่ดอน she did คุณไม่เคยเห็นไม้กายสิทธิ์ใครที่เป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. Wow. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. ทุกอาการเลยเหรอ You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. ตะโกนคือคำตอบ Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. แน่นอนครับผม Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. นี่เป็นเจ๋ง As กว่า it's ไม้ your กาย first สิทธิ์อีก time นะ in, เซบาส I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? Shall we? What can I do for you today? ว้าวแล้วต้องซื้อ2 อย่างนี้สินะ Feel free to take a look at the rest of my inventory. ที่เหลือผม Come ไม่ back มี another ตังค์หรอกนะ time if you're in a rush today. ถุงมือเหรอไม่เอาอะขอบคุณครับผมต่อไปก็ซื้อม้วนคาถาเหรอร้านม้วนคาถาโอ้อยู่นู่นเลยโอ้โหไม่ได้เลยแมวอ๋อน่ารัก
ไม่มีทางลัดเลยฮะสวัสดีครับ An inquiring mind. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here. Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. But you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station. Yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. งั้นผมไปก่อนละแล้วเจอกันต่อไปก็ร้านไหนร้านข้าวอะหน้าตาเหมือนข้าวเลยว้าวอยู่ไกลจังไปตัวเรานี่วิ่งเร็วใช้ได้นะโอ้ Well, hello there. เอ้ยมาครับผม Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new fifth year. I take it that's you นักเรียนปี then. 5 คนใหม่ Merlin's beard. Starting Hogwarts as a fifth year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way. And this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? เอามาเลยครับ Let me guess. You're after something fresh. Do have a look Yeah, around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Better go and find Sebastian. เรียบร้อยเราไปหาเซบาสกันเซบาสเพื่อนโอ้มีอะไรที่เราแบบว่าเอาไปได้ไหมไม่ได้ละแย่จังเอ้ยเพื่อนนายอยู่ไหนเนี่ยไอ้หมอนี่มันหลงทางหรือเปล่าเนี่ยมาอยู่นี่ไงมายืนย่ำต๊อกอะไรตรงนี้ I officially have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to. อะไรหน้าตาไม่เป็นมิตรสักนิดเลยเฮ้ย Draw it away from the building! Away from the village!
อาจารย์ผมสู้ได้ อ้าวต้องหลบหรอกเลยชิAre we weakening him at all? Keep at it. We'll wear him down eventually. อ๋อหนักเกินสินะโอ้ย บ้าจริง What was that? A taste of his own medicine. Nicely done. Woohoo! ก็มาดิวู้ฮู้วู้วู้วู้ฮู้ยังไงเลยนุ่มนี่อ้าวตีมั่วนี่นะยังไงโดนดิเสียใจด้วยนะเฮ้ยStupid boy Akio เสียใจด้วยนะเฮ้ย โดนซะใจเย็นทุกคน Goodness a second troll Did you two take แดง on หล a บเหลือง full แพรรี่ได้ grown by yourselves แม่ I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลย Are you all right We are. ทำไมเมอร์ลินต้องเป็นพยานด้วย I'd say help is a bit of an understatement Nerve like that น้องๆมือปราบมารเลยเหรอ of an aura, if you ask No me. ผมนี่แหละมารละ Perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. แน่นอนมีอะไรที่เราเก็บได้บ้าง Repair. เราจะช่วยเขาซ่อมที่นี่แล้วกันนะไหนๆเราก็ผมว่าเราเก่งเกินนักเรียนไปเยอะเลย Lucky they didn't do more damage. Reparo. อ๋อตอนแรกมันวางแบบนี้เลยหนังสือมาไง Reparo. One less thing for Officer Singer to worry about. อีกจุดนึงจบแล้วไปต้องเข้าไปในนี้เหรอทำไมต้องเข้าประตูหลังด้วยสวัสดีครับทำไมเราไม่เข้าประตูหน้าเลยเนี่ย Mr. Hill was just singing your praises. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. ยินดีครับผมยินดี Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful.
I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that ผมขอ afford ชุดเท่ๆคูลๆสักหนึ่งชุดสิครับ protections, as it were. เพราะเป็นชุด Life-saving สูท protections. กลางคืน And as I suspect ตัด this เย็บแบ won't บ be จอ your ห์นวิก last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this off, shall we? ขอบคุณครับ ขอบคุณครับฮะที่เหลือก็ใส่ไม่ได้แล้วฮะไม้กายสิทธิ์โอ้แค่นี้เหรอราคาแพงจะมัดเลย I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. 3 broomsticks is just this way. I sell even. โอเค เรามีผ้าพันคอในตัวด้วย โอ้เรายังไม่มีชุดอื่นแฮะ หมวกเหรอ ว้าย เราดูแก่ขึ้นเยอะเลยเวลาใส่หมวก อันนี้เหรอ ไม่ละ ฉันรักกระบอกนี้มากกว่า ขอบใจนะ เดี๋ยวนะมันไม่ต่างกันเนาะอันนี้อะไรอุปกรณ์อันนี้ก็ช่องเก็บของโอ้โอเค Worthy items. Should you be inclined, you're most welcome to peruse my shop at your leisure. โอ้ยเอาไป เดี๋ยวก็ยิงแล้วนี่ ไปไหนต่อร้านไม้กวาด Assuming it isn't utter bedlam in there, you might even meet Sirona, the owner. She's a good one to know. อะไรอีกWhoa. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. ตัวนี้เหมือนเป็นแวมไพร์แก่ๆเลยอะ Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. ไม้กวาด3 อัน It's a treat to see you, Lord Gok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Sirona. You be well. You be well. Now, what can I... Oh. There's a face I haven't seen before. ใช่ครับผมเพิ่งมาใหม่ It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. ผมขอเป็นลีแล้วกันครับ ผมขอลีแบนหนึ่ง Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one.
Single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Well done. Thanks for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... How timely. นั่นแหละความแปลกของที่นี่ล่ะจัดการไอ้หมอนั่นเลย Was that the Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Serona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. ยังไง I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน ตาเรืองแสงแล้วเห็นไหม Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls? Ranrock and Rookwood? What are you not telling me? I promise to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. And on that note, I think we should head back to the castle. Rebellion.โอเคที่นี่ไม่น่ามีอะไรแล้วไปเราจะกลับกันหรือยังล่ะฮะ I'm certainly glad Serona was there. Told you she was one of the good ones. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours. กด M Hogwarts กลับบ้านสินะบ้านเราอยู่ไหนอ่ะว้าวกลับเลยแล้วกันเมื่อไหร่เราจะได้ไม้กวาดนะโอ้เวล4แล้วโอ้ยไม่นะจมูกของฉันอันไหนเตียงเรานะเฮ้ยโอ้ยโอ้ศาสตราจารย์เอาคนพบอะไรก็ไม่รู้แล้วฮะแต่ว่าต่างกันยังไงล่ะเนี่ยช่องเก็บของโอ้ยโอ้ยผมจามแล้วอ่ะโอ้ย
โอ้เรื่องเสริมเหรอเราไปสู้กันหน่อยไหมไปอยากสู้อยากสู้อยากสู้อยากประลองอยากประลองไปหน่อยโอ้ไกลไกลสุดๆอ่ะเราควรว้าไปอ่ะ แต่ไม่เป็นไรถือว่าได้สำรวจปึ๊บว้าวสวยชิปเป้งเลยโอ้ยน้ำมูกไหลเลยผมแพ้เล่นผมซะแล้วไงอุ้ยอะไรตกใจหมดRevelio. โอ้โหประชุมโคตรไกล Glad you can make it. Lucan's just over there. Reparo. Revelio. สวัสดีครับ Can I help you? ว่าไง Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for ว้าว crossed วอนนี่ ones. ตัวเล็กน่ารักจัง A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. I seem to have a knack for dueling. Then you've come to the right place. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end นั่นฟังดู wins. ดี It's นี่ our way of determining the school's greatest duelist เอาล่ะ once ลู and แคน for all. And to liven things up, ใครล่ะ the winner ใคร is ที่ awarded จะ a สู้กับ prize. ฉัน Interested? Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? ลุยกันเลย Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! ยอดเยี่ยมกระเทียมเสก ก็เป็นนักเวทอะนะ We'll เข้าใจ make อยู่ you regret signing up. นั่นจึงเข้ามา Expulso! Act like a winner. ไงเราเฮ้ยเราหลุด Expulso! เป็นดิฟ้า Levioso. และเบียร์สด Accio. ถ่ายเทพพิชิตฟ้า Sendo. Levioso. Perhaps one day เวทมนต์ของนายแต่เราจะมาประลอง กับลูกตะโกของฉัน Nice work! Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up, and you could be the next school champion. แน่นอน Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. ขอบใจมาก ลูกแคน Congratulations on your first crossed ones victory. Well fought. Hope to see you back here again. บายบายเยี่ยมเราชนะการประลอง ทีนี้เราก็ต้อง
วาร์ป ต้องใช้วาร์ปบ้างแล้วเดินไกลเหลือเกินว้าวมีคนเล่นทั้งหมด8โหวตเซลิทิลีน 88% เลยเหรอ ผมไม่แปลกใจเลยฮะ Revelio. Revelio. Hello there. Hello Perhaps there. You can help me. มีอะไรไหมนะไม่มีแฮะเฮ้ยอะไรอ่ะ ขอบคุณสำหรับของโอ้ Revelio. Revelio Revelio ขอบคุณครับอะไรอ่ะศาสตราจารย์ฟิกไปไหนล่ะต้องไปพบอาจารย์วิสลีย์ไหนอ่ะเห็นมีเลยอาจารย์เหลี่ยมอ่ะอาจารย์หลอกผมสวัสดีครับผมให้เรารอซะงั้นอ่ะโอ้โหนั่งรออย่างนี้เลยเหรอว่าไงครับอาจารย์ Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls too? They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me, and he would have had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. Whoa. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. แค่นี้ครับอาจารย์ให้มาตั้งไกลโอเค Heard you're defending Hogsmeade against trolls. You know, there is such a thing as... Revelio. แม่ร้อนเหมือนกันฮะ
เขาถือเนาะเห็นเลยลอยอยากจะใช้พลังดึงมาทุกที If only a new student were to help me with my sad predicament. เอ้ยได้สิแบบตัวเล็ก Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. ทำไมต้องโดนเกลียดด้วย Everyone hates you. Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Ow. Gobstones? Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. คิดถูกคิดผิดแล้วเนี่ย I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio. Ow. Accio. Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. โอ้อยู่ไกลขนาดไหนวะน่ะงานไกลอีกแล้วดิโอ้โหไกลเกินพี่ไม่น่าแวะเลย I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Reparo. Accio. Revelio. อย่าบอกนะว่าผมพลาดไปลูกหนึ่งเลยกลัวเลยปริศนา
โอ้โห I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio. Accio. อ้าวเจอของเฉยเลย Revelio. Accio. Okay. What are you up to now? Where are you now? อุ้ยใจหายไม่ชอบเลยที่สูงๆเนี่ยใจหายโอ้ยหล่นลงไปหน้าตายอ่ะI'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Oh. อีกแค่2 เม็ดเองถ้าบันไดมารับไม่ทันคือล่วงเลย ล่วงเลยอันตรายจริงๆเลย Revelio. นั่นไง Accio. โอเคอีก1 อันI'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio. Accio. That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her. โอเคเราเอากลับไปคืนเจ้าของกันดีกว่า Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. รับรองผมจะได้ฝึกวิชาบินก็เมื่อกี้แหละทำบันไดมาไม่ทันอ่ะเอาละยายหนูตัวน้อยที่ไม่มีใครครบ I hope you've had more luck than I did tracking down my แน่นอนสิ gobstones. Hello, Zenobia. I found all your gobstones. Really? I didn't think it was possible. ทำได้สิฉันมันอัจฉริยะยังไงล่ะ Common sense and basic magic. Well, may I have my gobstones back? Of course. They are yours after all. Oh, how wonderful. I shall dedicate all of my future victories to you. Speaking of which, now that I have all my gobstones back, I wonder if anyone in the common room would be up for a game. I wonder. That's a horrible idea. No one wants to get that awful stench all over them again. Why not? Gobstones are splendid fun, and now everyone knows the rules. Very well, off I go. เราควรเตือนเธอ Wish me นะ luck. อย่างนั้นก็ขอเตือนไว้หน่อยแล้วกัน คือเราไม่มีใครอยากนั่งเรียนแบบมีกลิ่นเหม็นติดตัวหรอกนะเอ๊ะทำไมมันล็อกล่ะเรียนคาถาสร้างไฟโอ้ภารกิจเขตห่วงห้ามเยี่ยมเลย
คาถาไฟเหรอเร็วฮะอะไรอุ้ยอยู่ใกล้ซะด้วยสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์รับฟังหัวพรสวรรค์ชุดสะสมแผนที่โอเคสวัสดีครับอาจารย์ผมมาเรียนเสริมนิดนึงนะเดี๋ยวเราอีกสักพักนึงเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์กันแล้วขอสกิลไฟก่อนละกัน As such, you are to learn Incendio, Incendio. the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. ให้เราไปทำอะไรกันเนี่ย You know where to find me once you've finished. ชนะกับบาลองอ๋อชนะมาแล้วหนหนึ่งครับอาจารย์ Wands isn't as secret as it's believed to be. โอเคว่าไปโอ้ยภูมิแพ้กินซะแล้วว่าโอ้ยไปเราไปประลองกันอีกรอบRevelio. Wow. Okay. Ready for another round? I think so. We shall see who shows up. There's no one in the school I'd be afraid to duel. I know, Sebastian. Hello, Lucan. Is the next round of Crossed Wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? พร้อมสุดๆเลยอะ I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Yes, Natty. Natty แล้วกัน Let's get to it. Ready to get thrashed? ยินดีครับผม Apologies in advance. โอ้โหไอหมอนี่ให้ลุมเลยเว้ย You're better than that. Stupid. Stupid one. Act like a winner. Descendo. Stupid. Arresto momentum. Stupid one. Stupid one. That's all you've got. ไงล่ะทำได้แค่นี้อย่างนั้นเหรอ Mind the one. ไงแล้วโดนซะเถอะไอ้หนูครั้งนี้ฉันก็เก็บเพอร์เฟกต์แล้วนะ Bravo. I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already สุด taken จริงเลยจริง notice, นี่ but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning.
Or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. โอเค เราจะกลับไปหาอาจารย์เขาภารกิจที่นี่เหรอ เดี๋ยวนะฝึกไล่คาถาต่อเนื่อง Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? พร้อม That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. อ้าว Accio. Excellent form. That's it. Ah. Accio. Okay. Nicely done. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. แน่นอนฉันน่ะโคตรน่ากลัวเลยล่ะ Assignment's all finished. ทีนี้เราก็กลับไปหาอาจารย์แล้วเราก็จะได้รับพลังไฟมา เราจะได้ลงไลฟ์สักทียังไงล่ะอ้าวเรามาผิดชั้นเลยเอ๊ะต้องขึ้นต้องลงเนี่ยต้องลงหน่อย I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Incendio. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. ได้เลยครับอาจารย์ Concentrate and keep your wand steady. ไปเรียบร้อยเราได้มาแล้ว Incendio กดที Good work. เอาไหนออกดี
เอานี่แล้วกัน เอา3ออกอ๋อลากไปใส่ครับนี่อะไรเรียบร้อยแล้วล่ะ Incendio โอเค Levioso Incendio Getting it. Relax it. And do try not to insinuate yourself. Incendio Accio Levioso Incendio Setting things ablaze is certainly cathartic, isn't it? Accio Levioso Incendio สุดๆเลยสุดๆเลยครับจานขอบคุณนะครับโอเคเราจะจบไลฟ์กันตรงนี้นะแหมเป็นช่วงเวลาผู้วิเศษที่ยาวนาน เราได้สเปลมา5สเปลละเดี๋ยวเราจะมาต่อในครั้งหน้าเสียดายมากที่ตอนนี้จมูกของผมตันแล้วเจอกันในไลฟ์หน้านะโดดยาซุมินะครับผมทุกคนหลับให้สบายนะครับไม่ต้องห่วงทางนี้แล้วเราจะคิดถึงคุณดีใจมากๆที่เจอกันในไลฟ์นะครับผมมาที่ว่าเร็วยังแพ้ลาทำไมเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ